好啦，25、26年第9條題目，咁佢哋就話咧呢個 show 一個 coastal landform feature X 啊，咁呢個 feature 係咩咧？呢個 feature 好明顯就係 stack 啦 ，OK， 咁啊一眼認得出㗎啦，其實就 OK 唔難認嘅。咁佢就問你邊個係 favourable factor for landform feature X 嘅 formation 啦 ？A 就係 long fetch 啦，long fetch 嘅話就會導致佢好多 time for the wave to acquire energy， 咁所以變相咧你嗰個嘅energy level 就會高，所以就會 favour erosion 啦。跟住第2號啦。佢就話 strong prevailing wind 啦，咁呢個都係啱嘅。strong prevailing wind 嘅 idea 咪就因為佢好多 energy occupied by the wave 咯，咁所以變相2號都係啱嘅。3號 pressure of longshore drift 嗱呢個咧做 past paper 熟 concept 嘅咧，一睇就知唔啱噶啦。呢個咧 longshore drift 其實係咩嚟嘅 ？longshore drift 其實係 for the depositional 噶嘛 ，depositional landform 噶嘛，咁佢就唔係 erosional landform 啊 ，stack 係一個 erosional landform 啊，所以其實要揀就唔揀啦，唔要揀就唔難嘅，答案就係 A 啦 ，OK， 咁啊唔難揀，但係我咧就想講一樣嘢就係咧呢度呢兩個咧，再一次證明係做咩咧？就係咧我一直好強調，我唔記得我之前條片有冇講過啦，就係好強調就係 atmospheric 咧有2大因素咧 ，OK。Fetch 同埋 prevailing wind 咧，好多人會撈埋一齊嘅。記住，佢哋兩個唔係同一個因素嚟嘅。Fetch 係講緊就係有幾多時間俾你去由嗰個 wind 去 obtain energy。咁跟住 prevailing wind 係講緊有幾多 energy 去喺你個 wind 嗰度 obtain。其實個比喻用一個比喻好簡單，你就明㗎啦。假設你而家去午餐去麥記食個包咁，我假設你放飯啦，你得10分鐘咁樣，你去到嗌完個包你就已經收工，食唔到㗎啦。即係咩意思？呢個就等於 fetch 咯，就係話你有幾多時間俾你食個包，你有幾多時間俾嗰啲 wave 去 obtain energy from the wind 啊？咁相反啊，個 prevailing wind 就係講緊佢有幾多強度，即係 IE 就係你個包，你有幾大個包。即係如果假設我俾1個鐘你去食飯，但係結果你個包淨係得一細啖嘅，咁其實你食都唔會飽嘅。同樣道理，如果你假設你有好多時間 fetch 好長，但係你根本冇 prevailing wind 嘅話咧，咁其實你幾多 fetch 都好啦，你都係 obtain 唔到 energy， 因為本身 energy 嘅 amount 就係少咯。咁所以你要知道兩個係缺一不可，一個係講緊就係佢有幾多時間俾你 obtain， 第二個係講緊有幾多 energy 俾你 obtain。要有時間你先會 obtain 到 energy， 同埋要有 energy 再加時間，兩個夾埋你先會 obtain 到一個 sufficient energy 咯。嗱，所以你要搞清楚就係 fetch 同 prevailing wind 之間嘅差別，呢個係好重要嘅。OK， 所以你要知道呢樣嘢已經證明咗考評局都知道佢哋兩個係兩個唔同嘅 factor 嚟嘅。OK， 所以 pay attention。OK， 所以答案 A 就係咁。